Evet arkadaşlar, 2 tane muhabbet kuşu aldık. Bakın şu siyah kanatlısı abimin, öbürü de benim. İşte bakın burada da sarı var, keyif yapıyor. Bakın. Bir de çok tatlılar ya. Ben bunları yiyeceğim artık. Daha yeni aldık. 5 gün önce aldık bunları ya. Bak şunlar. Arkadaşlar hadi bay bay diyorum size. Abone ve like atmayı unutmayın. Çok önemli.